Otağın mahremi çiğnenmiştir Gümüştekin Bey'im. Bunu çiğneyenin daha neler yapacağını var hele sen düşün. Bu emaneti çalan her kimse kim bilir hangi iblisin oyuncağı olmuştur. Ve hatta daha kötüsü hangi iblisin oyuncağı olacağını bilemeyecek kadar da ahmaktır. Nice savaşı meydanda kazanıp otağı da kaybetmenin ne demek olduğu şimdi anlaşıldı. O vakit iki otağın da kulağına ve diline sahip olması gerektiğini görmüşsündür, değil mi Tuğtekin? Bu yaşımda bana zaferi tattırdınız ya evlatlarım. Allah sizlerden razı olsun. Senden de razı olsun dayı. Bizans'ın ahvali nedir? Komutanlar halka nasıl muamele eder? Ahaliye zulmetmekten başka vazifeleri yoktur beyim. Vergi deyip yoksul halkın elinde ne var ne yok alırlar. Ödeme gücü olmayanlara ise zulmederler. Bizans tekfurları da halkı rahat bırakmaz. Vergidir, mezhep kavgası derken ahali bir türlü huzur bulmaz. Köylülerle soylular arasında çok büyük bir adaletsizlik var. Buyur Kostas. Mahmut Efendi, köy ahalisiyle sizi dinlemek isteriz. Buyursunlar. Başımın üstünde yeriniz var. Kapım size her daim açık. Buraya gelmek tehlikelidir. Eğer gelirseniz yarın sizi diğer dostlar da dinlemek ister. Olur. Eyvallah. İyi misin baba? İkinizi böyle görüp de nasıl kötü olabilir ki insanoğlu? Gelin hele. Şöyle yamacıma oturun. Er ya da geç ayrılık vakti gelecek. Obanın beyliği de bilirim ki senin olacak oğlum. Beyler de böyle ister. En başta da Gümüştekin. Baba, bunları konuşmanın vakti değil. Tam zamanı oğlum. Tam zamanı. Bey olduğunda bu sözlerimi unutmayasın. Gündoğdu'yla Ertuğrul'un yanında ol. Bu seni küçültmez oğlum. Aksine büyütür. Ertuğrul'un Kocabaş'ın kellesini almasıyla bitmedi bu fesat oğul. Bitmeyecek de. İhanetin her yanımızda dallanıp budaklandığını hiç aklından çıkarmayasın. Kayı otağındaki kardeşlerinizle bir olun. Diri olun.
ihanetin bizleri çökertmesine